Siman pasá nos tabatin un publikashon komo komersio ta spantá ku e tarifa di kònteiner lo subi drástikamente. Wèl, direktor di apa a bagatalisá e informashon aki bisando ku e tarifa lo konosé un oumento mínimo. ATIA a reuní ku e outoridat den e karakter ofisial i pa averiguá kiko ta bèrdat esaki. Den e reunion cu Aruba Trade and Industry tabata tin cu ingeniero Jocelyn Figaroa y Humphrey Tromp di Aruba Ports Authority y cu ingeniero Mike de Lisle di e compania di stuador Aztec, e ehecutivonan di waf a splica cu na 2014 gobierno a bay di acuerdo cu durante cinco aña nan lo por haci un aumento di tarifa di 4% cada aña. Despues di cinco aña, nan lo por adapta e tarifa cu e indice di inflacion di e aña anterior. E plan aki ta pa financia e inversion cu e dos companianan mester a haci cu e mudamento di waf di carga di Playa pa Barcadera. E aumento ta garantisa cu na un manera sostenibel y responsabel por financia un proyecto grandi y strategico manera esaki. For di un estudio haci door di Aruba Investment Bank, nan ta deduci cu riba un termino di 25 aña, e aumento aki lo ta minimal. Ta bien cerca cu APA mester reemplasa su tugboat, ya cu esun actual Andicuri mester sali den proximo lunanan for di servicio. Si waf a muda of no, tur manera, APA lo mester a inverti den un tugboat nobo. ATIA ta compronde e argumento, pero hecho ta keda cu comercio ta bolbe haya otro peso pa carga y esey lo por tin efecto inflatorio, ya cu costo di mercancia lo bay subi. Pa e rason ey, ATIA lo kier mira cu gobierno por hasi pa adapta e tarifa di invoerrechten pa baha e costo di mercancia na waf. Pa un banda, ATIA ta aplaudi e proyecto di mudamento, ya cu lo hasi nos waf mucho mas eficiente. E Asociacion di Comercio ta preocupa cu e costo pa hasi negoshi na Aruba ta birando cada dia mas halto y cu cualkier aumento lo tin efecto riba e consumidor. No lubida cu Aruba ta importa practicamente tur cos pa su consumo. ATIA no tin duda cu e plan presenta pa APA y Astec lo tin efecto positivo pa comercio a largo plaso. Sigur, ora cu e conexion di caminda keda cla y e area cuminsa desaroya den uno mas comercial y industrial. Segun APA y Astec, e waf di Aruba ta keda competitivo compara cu e resto di waf den Caribe. No obstante, e tarifanan nobo. Pa Noticia di Anochi, Emily Hudson. Aumento di 4% pa aña, cu a cuminsa na 2014, den na awor, na tercer aña y den 5 aña di tempo, e aumento lo acumula na 20%.